Mlomo wam akuvuma uba ndithule na. Mlomo wam akuvuma uba ndithule na. Mlomo wam akuvuma uba ndithule na. Ndibavile besithi imbonga ibizwa. Ndabeva besithi imbonga ihlelwa. Ndabeva besithi imbonga imenywa. Ndaphinde ndabeva besithi imbonga igxothwa amaXhosa kuthi. Qhuqhe qhuqhe nqolo yogoduka. Xhaphe xhaluxhwili. Ntandini ndini. Nyakandini emakhandakhanda. Kunzaba ikhuza ukuhlabi ngekahlabi. Ngila waphondo gamle bhejana. Bethubuye mXhosa. Bethubuye mzikaphalo. Ndibavile belwaqa bepeqa besenza amaqashiso. Bethi umhlabe emhlabeni. Bethi ithuli elithulini. Bethi thuthuzelekani magcina ulelu zolile. Ndizothetha ngomntu ebenqula uQamata. Ndizothetha ngomntu ebethanda uQamata. Ndizothetha ngomntu ebehlonipha uQamata. Ndizothi kuwe ke Qamata uzuqamate ngobuqamata bakho. Ithi nzwakazi mathamba amhlophe mathambalela ukuthula. Ze nimamkele uzolile ngoba umnqulile uQamata. Ithi nzwakazi mandithi kuni Zolile was a VIP emhlabeni kaYehova. He was the very important person. The very important patriot. The very important philosopher. But moreover, he was the cornerstone yakwaNkupane. Ndizothi kuwe Malphuthi, you are the gold. The original gold. The continental gold. Hayi nzwakazi uyayibhuda. She is the global gold. Hey! Ndizothi kuwe sweetheart ka sweetheart. Mkhulu luzoli lambe. Umsebenzi wakho ufezile. Ndifuna ukukhalimela ukufa. Ndithi kufa ndini akuva. Kufa ndini akufi. Kufa ulutshaba. Ubezinyembezi zilapha bezizizitebhisi. Ngendisenyuka ndiye kuyuqamata ndithi khawuphinde usibone kuzolile. Xa kunayo ndohlulwe lixesha lisuke laphala ngakumbi elihashi. Ndizothi kuni mkhulule nahambe.